lwm kua muag tiag nrog poob nthav. Vim tau tus nyab tsis txawm xav muag, vim tau tus nyab los nyab cia poob. Niam tu siab nrho vim Hmoob tsis zoo. Hais nyob zoo os, nyob zoo ib tsoom phooj ywg suav dlawg, zoo sab txais tos mej suav dlawg tig rov qab lug saib hab los mloog kuv tham nyob rua huv kuv tshooj YouTube ntawm nuav, uas yog has tau lub nroog Saint Paul, xeev Minnesota, teb chaws Amelikas, tsoom phooj ywg suav dlawg. Qhov mej pum ntawm nuav yog kuv nyob rua ntawm lub tsev, yog ib qho chaw kws peb nyob rau rooj li nuav, nyob noj mov ua si lauj, tuaj mus lam hlwb lam cua luaj tej qhov na yom, ok. Ces qhov mej pum ntawm nuav ces yog li qhov ntawm no na, ntawm lub tsev os. Ces qhov mej pum ntawm nuav yog lub garage na, tab sis lub qhov rooj kws nkag tsheb rau huv nyob sab tom ub na, ok. Ces nruab nrab lossis sab tom nuav ces wb lub tsev na, ok, tsev nyob na es qha rua mej paub li hov es hnub no kuv nyob nraum nuav. Ntawm nuav yog tab tom sawv ntxuv tseeg nyob rua sab teb chaws Amelikas hauv Saint Paul, xeev Minnesota, tam sim nuav twb yog sawv ntxuv le kws ze 10 moo sawv ntxuv lawm na tsoom phooj ywg suav dlawg. Yog li ho zoo sab txais tos mej suav dlawg kws mej tseem muaj lub sij hawm muaj nuj nqis tig rov qab lug saib hab lug mloog kuv tham nyob rua lub sij hawm nuav hab. Hnub no ib hnub kws huab cua zoo zoo kawg nkaus le, hab yog ib hnub kws kuv su lawm es kuv txhaj le yuav muab lub sij hawm nuav coj lug tham. Kuv has tas o, caag huab cua yuav zoo ua luaj li ne? Qab ntug ntsuab xab me huab mas ya ri rwg xwb mas zoo heev le na, es kuv xav tas kuv yuav lug tham ib qho lug rua peb suav dlawg. Mas tsoom phooj ywg cov npam hab tshua suav dlawg, hnub no kuv tham lub ntsab lug yog kuv yuav tham txug has tas ntawm lub npe lub ntsab lug has tas na, cov miv ntxhais na yom, cov miv ntxhais moog ua nyab, es cov miv ntxhais hlub hlub nam tais yawm txiv kawg nkaus le. Lub neej kws zaum nuav nwg kuj puas tau has tas cov ntxhais hlub hlub cov nam cov txiv kawg nkaus, yog nam tais yawm txiv na yom. Es kuv hab nam tais yawm txiv los kuj qhuas qhuas has tas ntxhais hlub hlub nam hab txiv no na, ok. Es nam tais yawm txiv kuj nyam ntxhais vauv hab qhuas ntxhais vauv kawg nkaus le, vim rau qhov ntxhais vauv txawj txawj hlub nam tais yawm txiv es zoo zoo kawg nkaus li no na, ok. Ces kuv yuav lug tham qhov ntawm nuav na. Yog li qhov ntawd tsis pub kom xiam lub sij hawm ces kuv tham kawg kawg ntawm nuav has tas mej puas paub hab puas ncu qab has tas thaum ub na yom, thaum ub peb tej nam tej txiv lub neej peb puj peb yawm puab tej neeg puag thaum ub na yom, puab tej neeg thaum ub ces puab ua lub neej nyob peg toj sab lossis peg nyob rua tej hav zoov hav tsuag toj sab li xwb ces yog ib tug ntxhais twg nwg moog ua neej lawm na ces nws yeej moog lawm ntsag quas tu, yeej moog txawm yog has tas xyov yuav sib hlub tsis sib hlub los yeej tsis paub zoo le. Tab sis mas nwg yeej moog ua lub me neej ntsag quas tu, moog hlub puj hlub yawm hlub kwv hlub tij rua sab tod lawm na yom. Ces nam tais yawm txiv tom nuav ces nyob tom nuav hab nwg tej tub nyab tom nuav los yeej hlub nwg rua tom nuav na yom, tub nyab tom nuav los yeej hlub nam puj txiv rua tom nuav hab hlub kwv hlub tij tom nuav hab na, yog has tas tau ib tug nyab zoo na. Ho yog yus tus ntxhais los ib tug ntxhais zoo no ces puab yeej moog ua ib tug neeg kws hlub puab tod hab na, ok. Mas thaum ub mas lub neej zoo li hov, vim rau qhov has tas suav dlawg los khwv khwv kawg li hab ces yeej moog ua neej ces moog lawm ntsag tu li hov. Ntev ntev xws li tej kws moog ua neej ntev ntev moog ua neej kws dleb dleb kag lawm no ces moog lawm tsheej xyoo, tej zag tau ib tug me nyuag mam li tuaj saib nam hab txiv, mam li coj me nyuag tuaj saib nam tais yawm txiv xwb na. Es moog ces rov qab moog ua neej ces tej zag moog lawm tsheej ob peb xyoos mas rov qab tuaj ib zag tej hov na yom. Nwg zoo li hov ces moog ua lub neej zoo li ntawd lawm. Ho zaum nuav na yom, zaum nuav ces nwg tsis zoo li hov, zaum nuav ces nwg kuj txawv lawm hab. Kuv yuav tham txug txuj kev hlub ntawm cov ntxhais, txuj kev hlub nam tais yawm txiv na yom. Tsis hais tam sim nuav mas tsis hais nyob rau lub teb chaws twg li na, teb chaws Amelikas los ib yam, teb chaws Los Tsuas lwm sab teb chaws los ib yam nkaus, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Thaib los yeej ib yam nkaus li hab yom. Tab sis qhov no mas yog feem, ib feem lossis yeej yog feem ntau, yeej yog feem ntau ntawm cov ntxhais kws puab hlub hlub puab nam puab txiv, puab niam tais yawm txiv, puab neej nug na, es puab hlub puab cov neej tsa na yom. Qhov ntawm nuav nwg yeej muaj li nuav lossis muaj ib feem ntau yog li nuav, qhov kws kuv has hab kuv pum ntawm nuav na tsoom phooj ywg suav dlawg. Mas yog li hov no mas kuv yuav tham has tas, yog, yes, yog kawg, txuj kev hlub kws ib tug ntxhais nwg yuav mus hlub nws niam tais yawm txiv, nws twb tawm rooj mus ua neej lawm tab sis mas nws rov qab tuaj hlub niam tais yawm txiv npaum li nws lub sab xav hab lub sab ntshaw hab hlub nws tej neej nug tais dlab los tuaj coj zoo ua zoo rau hov, yeej muaj ib nrab ntau li hov ces yeej zoo los mas, mej yeej hlub kawg los mas. Qhov kws mej hlub ko yeej ib qho kev zoo, ib qho lus zoo, ib qho cwj pwm zoo, mej tuaj hlub kawg nkaus li ntag, yeej pum has tas zoo kawg lawm. Tab sis mas kuv ho yuav tham me ntsis txug has tas mej hlub hlub mej niam tais yawm txiv li ko na yom, mej hlub npaum li ko no mej puas hlub mej nam puj txiv yawm tod hab na? Mej puas hlub nej nam puj txiv yawm hab tej nkauj muam tej kwv tij tod npaum li cas hab na? Mej puas hlub ib yam li kws mej hlub niam tais yawm txiv hab na, nej nug hab na los? Kuv nug mej na, mej cov ntxhais na, ok. Mej cov ntxhais tsis hais cov kws tseem hluas lossis cov kws twb nyob li kuv hnub nyoog lossis cov kws tseem muaj hnub nyoog tshaj hab na yom, mej puas hlub ncaj ncees no na? Mej cov kws mus ua neej li hov lawm es mej puas hlub ncaj ncees na? Ok. Mej hlub no yog has tas mej yeej hlub niam tais yawm txiv npaum li hov hab, nam puj txiv los tseem hlub npaum li hov los tseem hlub tshaj niam tais yawm txiv hab, mej hlub li hov tag, yog yeej muaj tseeb li hov tag no ces yog lawm na, koj yeej yog ib tug nyab kws zoo lossis ib tug ntxhais kws mus ua tug nyab zoo rau puab tod ces yog lawm os. Mej txuj kev hlub yeej hlub tau li tej laus has, cuaj pluag sib luag yim pluag sib ntes os, yeej zoo kawg li os. Tab sis koj mus tod es koj mus ua ib tug nyab kws tsiv nruj nyaum hab koj khoo koj tus quas yawg na es koj has tas yuav tsum mus qhov no mus pab niam tais yawm txiv, mus pab tus nug tas dlab puab qhov no rau qhov nuav na yom, es koj cia li khoo nwg es koj cia li has tas wb yuav tsum moog xwb, yog has tas tsis moog no ces kuv tsis zoo sab rau koj hab, yog tsis moog ces has tas koj tsis hlub puab koj thiaj tsis kam moog no na. Es cuaj zag kaum zag ib puas zag ib phaav zag los koj yeej kom moog li hov hab koj yeej xav kom mus pab koj neej koj tsav li hov na, ok. Ces koj ib tug neeg zoo li nuav na ces ho nam puj txiv tom nuav na ces koj ho tsis pab no na, ok. Nam puj txiv tom no ces thaum koj xav pab li pab, yog koj tsis xav pab lawm koj tsis pab no na. Ces koj muaj qhov kws ua li kws koj yeej tsis nyam tsis hlub nam puj txiv yawm hab tsis hlub nkauj muam lossis tsis hlub kwv tij na yom. Cov nkauj muam no mas kuv has cov kws tseem nrug nam puj txiv yawm nyob xwb os, tsis yog cov mus ua neej na, cov kws tseem nrug nam puj txiv yawm nyob rau qhov cov nws mus ua neej lawm ces nws txawv lawm hab nws mus ua neej ces nws yuav tau mus hlub puab tod lawm hab na. Ces mej yeej hlub puab hab los nws tsis yog qhov has tas mej yuav hlub li has tas yuav pab ua dlej ua num hauv nroog nam txiv nyob hauv tsev ne, nws tsis yog li hov, nws txawv lawm. Mej hlub puab los cov mus ua neej na ces nws mus ua neej ces nws yeej mus ua num neej tod ces mej yuav hlub puab lug ntawm mej muaj ntau muaj tsawg lawm mej hlub li kws hlub xwb mas. Tab sis kuv hais nkauj muam no mas cov me muam nyob hauv vaj hauv tsev kws tseem ua nkauj qas yees nrug mej nyob na es mej tau hlub has lus zoo coj zoo, muaj dlaab tsi muab rau pub rau has lus zoo rau nwg nrug nwg ua phooj ywg na, ok. Ces nam puj txiv yawm nkauj muam nyuag kwv nyuag tij tej hov los mej twb tsis hlub na yom, koj tug tawm mus ua neej mus ua nyab rau puab tod lawm es yog koj twb tsis hlub puab, txawm yog puab yuav ua noj ua haus noj luj noj miv, txawm yog yuav ua dlaab tsi los xij peem, koj yeej tsis tshua kheev pab. Yog koj tus quas yawg has tas koj nam, hnub nuav nam hab txiv puab ua nuav ces wb yuav tau moog pab li nuav rau li nuav lawm, wb yuav sawv ntxov moog pab. Tej zag koj yuav has tas, moog mas moog mas tab sis sawv tau li cas moog li hov xwb os, tsis nyiam maj maj ntxuv ntxuv li os. No ces koj has li hov ces koj tus quas yawg tej zag nws yuav has tas, moog hov wb yuav tau moog ntxuv hov, yus yog tub yog nyab lawm yuav tsum tau moog ua nam tsev txiv tsev hlo tau moog pab puab hov tej hov los tej zag koj yeej tawm tsam koj yeej ua heev li ua li nuav, koj yuav has tas txhob maj los mas tag kis mam moog, yeej yuav moog xwb mas txhob maj tej hov. Ces tej zag koj kuj moog, mam mam moog es moog qab qeb lossis mam mam moog mus lig lig tej hov mam moog noj xwb los yeej yog ib qho li ntawd. Lossis tej zag koj kuj tseem has tas, twb nej zag moog lawm nej zag ua lawm ces tsis tas moog li os, hla zag nuav no yom. Lossis tej zag ib yam li kws yav tag lug koj yeej twb tsis tshua moog na, tab sis mas koj lam has ib yam koj yog tug neeg kws tsis xav mus pab nam puj txiv yawm los pos yog mus ua hauj lwm mus pab tej hov mus noj mus haus tej hov ces koj tsis xav moog pab ces koj yuav lam has ua has li nuav. Ces twb tsis tau moog dlua ntau zwm npaum li caag los puab ua tsawg zag los koj twb tsis tshua moog los koj tseem has tas nej zag moog lawm, nws moog heev heev li lawm ces tsum hla hab na yom. Qhov nuav yog koj lub sab tsis ncaj ncees, qhov nuav yog koj yeej tsis hlub koj nam puj txiv yawm, koj tej kwv tej tij tej nkauj tej muam, mej tseem nyob, puab tseem nyob ib ke huv na yom. qeeb yeej tsis muaj lub sab hlub puab li kws koj hlub koj cov neej tsa no los mas yog has qhov yooj yim na. Ces koj yeej hlub koj cov neej tsa dlua ntais li ces koj puj koj yawm, koj tshwj xeeb tshaj plaws yog koj puj koj yawm, koj nam koj txiv, nam puj txiv yawm na, thov txim na. Kuv pheej has nam puj txiv yawm hab tias puj hab yawm muaj ntsis ua ke, has yuam kev tab sis mas yog nam puj txiv yawm na, ok. Koj nam puj txiv yawm na koj yeej tsis hlub na, ok, koj yeej tsis hlub. Muab has tas neej tsa ntawd ces koj yeej hlub txug li ntawm 90 feem pua lawm na, ok. Tab sis nam puj txiv yawm no ces koj paab hab hlub li ntawm maybe 5 mus rau 10 feem pua xwb na, ok. Es qhov no puas yog txoj kev hlub ncaj ncees na? Ok, ces qhov no yog qhov kuv tham kuv txhaj has tas, yog li hov no txoj kev ua neej ntawm ib tug ntxhais na, moog ua neej sab nraud lawm, tsis has koj los yog kuv na, peb moog ua neej lawm ces peb yuav moog nrug peb tug quas yawg, peb nam peb txiv, peb nam puj txiv yawm nyob, peb yuav nrug puab ua neej, peb yuav moog kws hlub puab paab puab, muaj noj muaj haus los peb yuav paab puab, peb yuav ua, peb yog tus nam tsev txiv tsev nreg rau hov lawm, vim rau qhov puab laug quas zug lawm, yus sawv lug ua nam ua txiv, lug ua tus, lug mus saib xyuas tej dlej num hov, coj hov no ces yus yeej yuav tau hlub tau pab, yuav tau mus ua tej yam dlej num li nuav. Es yuav tau pab ib yam li kws yus mus pab yus cov neej tsa na, ib yam yus pab yus nam yus tais yawm txiv puab na. Mas yus txhaj li yog ib tug neeg zoo, ib tug neeg ncaj ncees. Yog li hov kuv has rau cov ntxhais lossis cov nam tsev kws mej nyam nyam hlub, nyam nyam moog pab niam tais yawm txiv, es li puas tab kuv has na, yog mej pab niam tais yawm txiv npaum li hov los yog mej pab mej cov kwv tij lossis nam puj txiv yawm npaum li hov hab ces yes, zoo tshaj plawg tsis muaj yam dab tsi kws yuav tib tau li lawm na. Tab sis cov kws ua li kuv has nuav no mas tej zag tsawg tsawg tug xwb na, ok. Tsawg tsawg tug txhaj li ua tau li qhov kuv has nuav xwb, ho feem coob feem ntau ces yeej yog mej moog pab nam tais yawm txiv neej tsa hov tshaj plawg xwb na, ok. Mej yeej moog hlub puab. Thaum kws txug caij kag nov dheev has tas puab yuav ua noj ua haus xwb ces mej twb xaij mej tus quas yawg has tas koj txiv na, pig kim na lossis lub as thiv tom ntej nuav nam hab txiv puab lossis tus nug nuav puab yuav ua noj ua haus li nuav, mas wb yuav moog paab puab mas sawv ntxuv wb npaj os, hab wb yuav mus npaj qhov nuav qhov nuav, wb yuav mus yuav qhov nuav qhov nuav nqa moog rau puab paab puab na. Koj yeej xaij li hov rau koj tus quas yawg na. Ces koj tus quas yawg ces nwg yog tus quas yawg kws ua tsis taug txiv os. Ces qhov kws ib qho yog lug ntawm qhov kws mej cov txiv neej na, mej cov txiv neej ua tsis taug txiv hab mej cov quas puj txhaj li muab mej lem tau moog paab neej tsa heev npaum li hov hab os. Ib qho yog qhov nuav hab na. Ces yog mej tus quas yawg nwg tsis ua tsis taug txiv ces mej has li caag tas ua li hov koj nam, ua li os, has li caag los tas moog mas moog. Nwg muab koj yuam nqe toj nqe taug los koj yeej moog li, vim rau qhov has tas koj ua tsis taug txiv lug ntawm qhov nwg has tas yog koj tsis moog paab li kuv has, koj tsis moog li kuv has, ua li kuv has ces seb koj yuav kuv los koj yuav yuav koj nam koj txiv puab, los koj yuav yuav dab tsi xwb, vim rau qhov tas koj tsis paab ces ib yam li yog koj tus quas yawg tsis paab koj na ces koj tsis zoo sab los tsis mus paab neej tsa na ces koj tsis zoo sab na, koj chim koj npau taws has tas nws tsis hlub neej tsa, nws tsis kam mus paab neej tsa na koj chim na, ok. Ces koj txhaj li muab tej nuav coj lug lwv coj lug has ces tus quas yawg nws ua tsis taus txiv ces nws txhaj yuav moog mloog koj lug has na. Tej zag koj kuj tseem has tas yog koj tsis kam moog pab ces wb lub neej ces yog tas koj pheej ua nuav xwb ces tej zag kuv tsis yuav koj, tej zag wb lub neej yuav tsis xaus. Tej zag koj kuj tseem has tas zoo li koj tsis moog ces ib chim tsaus ntuj txhob nrug kuv pw tej hov tuaj hab na yom. Nej mus has tej lug li hov tuaj rau puab hab ces tus quas yawg ua tsis taug txiv ces nws yeej kawg ua li koj has xwb yom, ces lub neej ces tus quas yawg ywj koj lawm no. Ces koj yog tus quas puj kws koj heev heev lossis koj tsis txawj xav, koj hlub neeg hlub tsis ncaj ncees ces koj hlub neej tsa xwb no ces koj yuam tau koj tus quas yawg ua li nuav no ces nws yog qhov tsis ncaj ncees ntawm txuj kev ua neej mus ua tug nyab lawm. Ces yog li hov no ces cov teeb meem nws txhaj li pum tau has tas naj nub nuav txhaj li muaj muaj cov ntxhais nws ua li qhov kuv has dlhau lug ntawm nuav. Yog ib qho kev tu sab kawg nkaus li na. Ib qho kev tu sab kawg nkaus li mas kuv qha rau mej has tas txog kuv ho has li nuav rau mej hab los ntawm kuv lub qhov muag kuv pum hab kuv paub na, coob coob heev li os, coob coob heev hab. Tsis tas li hov, kuv nyob xov tooj cua Moob tau 10 lub xyoo na, 10 lub xyoo hov los kuv yeej hnov cov nam tais yawm txiv kws cov nam cov txiv kws puab hu tuaj qha kuv puab tu sab npaum li caag txug puab txuj kev kws puab tug nyab tsis hlub puab es mus pab neej tsa na, ok. Qhov hov los yeej ntau npaum li hov li hab na, ok. Yeej ntau npaum li hov li hab. Puab yeej hu tuaj qha yus puab quaj quas qawg li na, cov nam cov txiv na, puab yeej quaj puab yeej tas ua Paj Taub, Kuv qhia rau koj tug nyab, kuv tug nyab nuav hab tug tub nuav mas txug Christmas mas puab mas nws yuav khoom plig ntau ntau muag rua puab nam puab txiv, puab tej neej nug, puab tej viv ncaug. Ho thaum wb ces yeej tsis muaj dab tsi, puab yeej tsis muab dab tsi rau peb li. Txug Christmas mas puab mas nqa khoom mas thaj hauv tsev mus rau nraum tsheb mas thaj mus rau tej niag tsheb ces puab cov nam txiv tub ces di dlawg rau tom neej tsa xwb os. Na li hov na, puab mus rau tom neej tsa tag puab mus ua noj ua haus tod los tej hov hab puab nqa khoom plig rau puab nam puab txiv. Ho yug ces yug yeej tsis pum ib qho dab tsi li os, txhua txhua xyoo ces yeej ua li hov rau yug xwb li, ces puab tus tus sab puab quaj quaj hab os, puab tham rau yug puab quaj quaj na. Ho has txug tej kws Thanksgiving los tej kws Mother Father's Day los tej hov na, es txug leej nam hnub txiv hnub tej hov na, hab txug lossis txug tej kws kev noj kev haus luj tej hov na, los puab yeej has tas puab mus ua rau puab cov neej tsa xwb, puab yeej mus ua nam txiv, tas yawm txiv noj hab mus sib ntsauv tod nyob tod lawm tsheej hnub hnub, puab yeej mus pab puab cov neej tsa xwb na. Ok, ces puab yeej tseg kag yus ob nam laug nyob hauv tsev ces puab twb tsis coj yug hab. Tej zag yus nug yus has tas nyab, nyab tub hab nyab, meb mus dlaab tsi os? Yus yeej paub lawm has tas puab npaj npaj li hov mas ntxim puab yuav mus tom neej tsa xwb, hab twb hnov puab tawm tham tej hov, hab tej me nyuam twb tawm tham has tas yuav mus niam tais yawm txiv tej hov, ces yus yeej paub lawm tab sis mas yus lam ua txuj nug has tas tub hab nyab, meb yuav mus dlaab tsi os no ces puab has tas peb yuav mus tom niam tais puab xwb os no xwb ces yeej tsis has ib lus tas o nam hab txiv, peb npaj peb yuav mus tom niam tais yawm txiv puab es mus ua noj li nuav es mus peb mus, mus peb suav dlawg mus, coj txiv meb nam meb hab peb mus na. Puab yeej tsis has li hov na, puab tsuas tas mus tom niam tais yawm txiv puab xwb os no ces puab lawm na. Ces cov lug nuav no ces yog cov kws puab hu tuaj qha kuv, puab hu tuaj qha kuv es tham rua kuv txug tej yam teeb meem kws zoo li ntawm nuav na. Ces tsis yog ib qho xwb, sis ntau ntau tug, coob coob tug, ntau qhov ntau yam kws puab hu tuaj qha kuv na. Ces puab tu tu sab, puab lug lug kua muag, puab quaj quaj heev txug tej yam li nuav na. Rau qhov tas tej lub sij hawm yog kuv tham txug cua Moob no ces kuv tham txug kws kev hlub kev nam kev txiv, ua tug ntxhais tug nyab tej hov na, kuv tham tej hov nuav no ces puab hu tuaj qha ne, puab tuaj nug tuaj qha rau kuv has tas puab qhov teeb meem muaj li cas no na. Ces kuv txhaj li paub has tas muaj li hov ces puab qha ntau rau kuv li hov na es kuv qha rau mej has tas yes, cov teeb meem no yeej tshwm tshwm li nuav. Yog has tas mej ib tug kws muaj cov teeb meem li kuv has nuav hab no ces mej, cov lug nuav yuav raug rau mej na, raug rau mej cov kws tu tu sab, tu tas txuj kev tu sab li hov hab, ho yuav raug rau cov nyab kws puab coj li hov na, kws puab coj li hov es puab ho nyam ua li hov rau puab tej puj tej yawm, yuav raug rau mej. Tab sis mas mej yog raug rau mej los mej ho txhob xav li cas hab txhob chim rau kuv hab. Kuv tsuas has raws li qhov tseeb, kuv has raws li qhov muaj xwb. Tej lug nuav lossis mej nco ntsoov tas peb ua neeg nyob nplaj teb hov ntawm nuav cov teeb meem tsis tshwm sim ces yeej tsis muaj lub paj hlwb lossis txuj kev xav lossis yuav txhob txwm los mus has tau ib qho lus kws txawv txawv li hov yam tsis muaj tseeb na. Yeej yog muaj tseeb txhaj li paub has no na. Yog tsis muaj tsis paub has. Mej sim xav saib muaj tej yam kws zoo li yus twb tsis tau paub, twb tsis paub yuav has li cas ntxiv ne. Ok, ces li hov nws yeej yog ib qho kws yeej yog muaj ib qho, yeej muaj tag tag txhaj li paub tham paub has no na tsoom phooj ywg suav dlawg. Es kuv qha rau mej has tas mej cov kws yog nyab na, tsis has mej los kuv na, peb los ib yam nkaus na, yog peb yog nyab ib yam nkaus na, ok. Tab sis kuv yeej yog nyab ib yam hab, tab sis mas kuv qha mej has tas peb cov ua nyab li nuav lossis cov nyab cov ntxhais na, moog tawm rooj lawm, peb yuav hlub ces hlub ob tog sib txig sib luag na. Qhov tshwj xeeb tshaj na yuav tsum hlub yus nam puj txiv yawm kwv tij hab nkauj muam lossis yus tus quas yawg tom nuav tshaj li kws yuav moog hlub yus cov neej tsa tod na. Vim rau qhov has tas yus lug nrug yus nam yus txiv puj txiv yawm tom nuav nyob, yus lug nrug yus nyob caj yog puab neeg, tuag yog puab dlaab na, ok. Ces yus yuav nrug puab nyob ces nam hab txiv tod txhaj li yog yus qhov permanent mom hab dad. Puab yog yus qhov permanent, yus tus permanent mom hab dad, yog puab yog yus tus nam hab txiv kws ib txhab moog ib txhis. Yus nam tais yawm txiv yog tug kws lug nyob ib vuag dlua hab zoo nkaus li yus lug nyob es yus, puab tsis yog permanent rau peb na. Puab yeej yug xa tau peb tawm lug tab sis mas peb nyob tsis ntev peb yuav moog ua peb lub neej rau sab nraud na. Ces qhov ntawm nuav ces puab yeej yog peb nam peb txiv, tab sis peb tsis nyob moog ib txhis. Ho nam puj txiv yawm tod no ces nyob moog ib txhis. Txawm tag lub neej txuj sa los yog tag rau tod, yog puab dlaab rau tod ces qhov hov txhaj tas yog qhov permanent hab txhaj yog qhov kws yog puab neeg moog ib txhis na yom. Ces peb yuav tau xaav txug tej nuav, peb yuav tau hlub qhov tod, nam puj txiv yawm tod lossis cov kwv cov tij tod txhaj yog qhov tseeb, txhaj yog qhov kws yus lub neej yog tag rau qhov tod, kawg rau qhov tod lawm na. Es peb yuav tau ua zoo li nuav na. Es neej tsa peb yeej hlub, tsis yog kuv has nuav tsis yog peb tsis hlub na. Peb yeej hlub, peb yuav tau hlub raws li kws ok. Xws li has tas muaj noj muaj haus peb moog, zaum kws ho tas ub moog tsis tau lawm los txhob chim txhob npau rau yus tug quas yawg has tas ub, caag koj niam tsis xav moog mas yog koj tsis hlub koj txhob tsis moog hab koj tsis nyam kuv cov neej tsa koj txhob tsis moog na. Txhob chim txhob npau tawg txhob has li hov rua yus tug quas yawg. Vim rau qhov has tas neej tsa no mas puab noj muaj haus koj twb moog cuaj zag kaum zag lawm, muaj ib zag ib ob zag koj moog tsis tau los puab yeej tsis xav li caag hab koj los koj tsis txhob yuam yuam koj tus quas yawg tas mej yuav tsum moog tas li li hov na, ok. Nws ua li hov ces zag moog tau txhaj moog tau xwb, yog moog tsis tau los txhob chim chim na. Ces qhov nuav txhaj yog ib qho kws koj lug, koj yuav lug ua neej zoo zoo tag tag, koj yuav lug ua neej, koj lug hlub koj puj koj yawm koj nam koj txiv koj tej kwv tej tij, koj li tom no txhaj yog ua lub neej. Tod yog qhua lawm koj yuav moog saib puab tas li qhua, koj yuav moog paab puab tas li tug qhua. Ces qhov hov txhaj li yog lub neej. Ho yog has tas koj twb tawm lug ua neej tom nuav nrog koj tsev neeg tom nuav lawm tab sis koj tseem mus rua puab txhua hnub txhua mo lossis moog li kws muaj noj muaj haus los tsis pub qhaj ib zag li, hab ib txha mas puab twb lug ua neej lawm los puab mas tsau tsaws tas nam tas yawm txiv tsis lug ua lub neej li na yom. Ces li hov tsis yog qhov zoo hab na. Tog tsis tog mas xav mas thiv kag xwb ces yog muag kag tas nam tas yawm txiv los nam tas yawm txiv muaj noj muaj haus tsis muaj los mus nyob, mus nyob tod ces nyob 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 ntawm luag ne, mus nrug luag nyob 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 ces ib ntsis ces luag ua zaub ua mov noj ces noj hmo tag ces mam lug tsev hab lug muab chaw pw xwb no na. Ces txhua caij nws mus ua hauj lwm los nws rov qab moog, tab sis mas txug vas xaum vas thiv ces rov qab mus tas nam tas yawm txiv ua no txhua hnub vas xaum vas thiv xwb ua li cas na, yus lub neej yus tsis lug tuav yus tsis lug ua na, yus tsis txhim khu yus lub neej na es yus mus ua li hov no ces nws tsis yog qhov kev zoo na, ok. Es yog li hov no mas kuv puas tau has tas muaj ib co ntxhais mas yeej coj li hov zoo li hov, yeej muaj cov teeb meem li nuav kawg nkaus, nam puj txiv yeej tu sab kawg nkaus li na. Nam puj txiv yeej tu sab kawg nkaus li. Es mej nco ntsoov has tas mej tawm muag ua neej lawm mej yog mus tsim kom muaj vaj muaj tsev zoo, mej yeej muaj dlej num zoo lawm mas, es mej yuav tau tsim kom muaj vaj muaj tsev zoo, mej yuav tau tsim ua kom mej lub neej zoo, kom mej nrug luag muaj, koj lug tom no koj lub neej kom zoo no xwb mas, koj lub neej kom zoo kom koj nam tas yawm txiv cia sab rua koj, koj hu tau puab tuaj nrug koj noj koj haus, tuaj noj tuaj haus los puab pum has tas koj yog koj lug ua tug nyab zoo rua puab nam puj txiv tom nuav, koj yeej hlub puab, koj yeej tshuj puab zoo ib yam li kws koj tshuj puab nam tas yawm txiv hab. Es koj yeej yog ib tug nyab kws, koj yog ib tug nyab kws paub tab paub qab hau hab hlub sib txig sib luag. Peb tus ntxhais lug ua neej lawm nws muaj tsheb muaj nkoj muaj lag muaj luam zoo li nuav rau li nuav, muaj vaj muaj tsev zoo li nuav, es xav kom yus nam yus txiv puab ca sab rua yug hab na. Es tsis txhob has tas yus sij yuav mus noj nam tas yawm txiv txhua hnub txhua mo lossis txhua lub vas xaum vas thiv mus noj nam tas yawm txiv na, es tshwm npluj nplis tas nam tas yawm txiv na, es tsis txhob ua li hov na, ok. Koj yuav tsum lug ua lub neej kom muaj kev ca sab rua nam hab txiv, nam hab txiv tej neej nug tej tas dlab puab txhaj li tuaj txug ntawm yus los puab txhaj li muaj kev zoo kev kaj sab. Ib qho nws yog li nuav na, ok. Ib qho nws yog li nuav has tas yog koj lug ua neej zoo, yog koj cov neej tsa, cov neej tsa zoo hab no ces puab yuav zoo sab rua koj. Yog lug ntawm koj cov neej tsa kws puab txawj qhuab qha koj moog ua neej, muaj ib txha ces ho nyam kom ntxhais tuaj hlub neej tsa, tuaj hlub nam tas yawm txiv hab no ces txawm yog koj yuav mus nrog nam tas yawm txiv txhua hnub txhua mo lossis vas xaum vas thiv, txhua hnub vas xaum vas thiv lossis koj yeej tsis rov tab cuab vij zeej los koj nam tas yawm txiv koj cov neej tsa puab yeej tsis has koj li no ces qhov no qhov kws puab txuj kev nyam hab ces zoo nkaus li mej hab puab sib phim li no na yom, ces qhov no tsis yog qhov zoo hab os. Ok, mas yog li qhov ntawd peb ua neej nyob no mas yuav tsum yog lug ntawm yus paub ua neej nyob rau lub nplaj teb hov ntawm nuav has tas kev ua neej nyob rau lub nplaj teb hov ntawm nuav ne, yog li cas txhaj yuav vam meej taug, yog li cas txhaj zoo no na. Ok, mas peb yuav tsum paub li nuav. Yog has tas koj ua neej nyob es koj tsis rau qhov muag saib cov neeg kws zoo zoo, txawj txawj ua neej zoo zoo es ua tau yog yog ntawd no ces zoo li koj pheej ua yuam neej yuam kev na, koj yuav koj lub sab lossis koj yuav li piv txwv li koj cov neej tsa yog cov neej tsa kws nyam kom koj mus tom puab mus noj mus haus puab nyob tom puab tag li hab hlub puab tag li xwb na. Ces mej sib phim li hov no ces mej lub neej yeej yog ib lub neej kws zoo li peb txhaj has tas hlub neej tsa xwb tsis hlub nam puj txiv yawm no na, ok, nws zoo li hov na. Ces yog li hov ntawd no ces hloov tej qee yam kws kuv hais lus nuav mus rau ib qho nwg zoo. Yuav tsum lug coj tom nuav, ua dlaab tsi tom nuav ua kom yog yog hab yuav tsum ua yam kws nam puj txiv yawm tsis txhob tu tu sab, nam puj txiv yawm muaj kev zoo sab ca sab rua yug lub neej yuav ob nam txiv hab los no tsoom phooj ywg suav dlawg. Es nco ntsoov has tas peb yuav hlub peb nam peb txiv hab los peb tso tus percent tsawg zog na, ok, peb yuav tau hlub peb nam puj txiv yawm hab peb cov neej cov tsav, peb cov kwv tij tej nkauj tej muam tom nuav na, ok. Es peb yuav tau tso tus percent ntawm peb nam tas yawm txiv ntawd. Tsis tau txhais tias peb tso tus percent kom qis li hov ces peb tsis hlub, peb yeej hlub kawg tab sis has qhov kws has tas tsis txhob moog tom puab heev heev, yuav tsum lug ua yus lub neej, yus lub neej txhaj yuav zoo li qhov puag ta kuv has, puab txhaj li muaj chaw vam no na. Kuv lam tham me ntsis na, kuv tham qha me ntsis has tas wb tug ntxhais mus ua neej los wb yeej hab wb tej me tub me nyuam na, wb yeej has ua ntu zus li os. Puab txawm tsis tau muaj cuab muaj yig, thaum puab tsis tau muaj cuab muaj yig los wb yeej has ua ntu zus li na. Ho tus ntxhais txawm mus ua neej los wb yeej has tas me ntxhais os, hnub no koj moog ua nyab lawm na, koj yuav moog hlub puab, koj yuav moog nrug puab nyob. Kuv yeej has rua kuv tug me ntxhais has tas me ntxhais, tuaj tod txhaj yog koj nam koj txiv, puab txhaj yog koj cov permanent mom hab dad na. Puab yog cov kws koj yuav moog koj nam koj txiv nyob ib txhab moog ib txhis, tug yuav hlub koj hab koj yuav hlub ces yog puab na. Txhaj yog koj tus tseem nam hab tseem txiv rua tod lawm os. Es koj moog nrug puab nyob tod, caj los yog puab neeg, tuag yog puab dlab os. Es qhov txhaj yog koj nam koj txiv, kuv yog tug kws yug koj, tab sis mas tsuas ib vuag dlua xwb, kev hlub koj yeej tseem tuaj ntawm wb tau kawg, wb yeej hlub meb ib yam li hab, vauv meb tuaj yeej tau kawg, yeej yog kawg nkaus, kev hlub kev pab yeej muaj. Tab sis nco ntsoov has tas tod yog koj nam koj txiv kws yog qhov kws tag moog ib sim neej rua tod lawm, moog hlub puab. Wb yeej has rua tug ntxhais has tas meb mus hlub meb nam meb txiv meb kwv meb tij meb nkauj meb muam, yeej meem mus hlub li 90 mus rau 95 feem pua na. Ntawm wb meb tuaj hlub li 10 hab 5 percent xwb wb yeej zoo sab lawm. Tsis tag yuav tuaj pab wb txhua hnub txhua hmo lossis hnov dleev xwb tuaj tas li no ho. Koj yog tus ntxhais qhua mus sab tod na, yog koj mus hlub puab pab puab na, es khoom khoom mas muab lub sij hawm seem tuaj pab wb xwb na, tsis seem ces tsis ua caag. Tab sis nco ntsoov has tas koj lub neej sab tod yog qhov tseem ceeb dlua no na. Ces wb yeej tham tham has li hov rua kom nwg mus hlub nwg nam puj txiv yawm lossis nwg kwv nwg tij tod 90 rua 95 feem pua. Wb yeej has li hov rua nwg. Mas peb cov ntxhais mas peb yuav tsum tau qhuab qha mus ua neej mus ua li caag hab mus hlub hab pes tsawg percent li hov rua puab. Ho yug cov tub cov nyab tom nuav los yug yeej xav kom kws nam tais yawm txiv tom ub los yeej xav kom kws puab ntuas puab tug nyab puab tug ntxhais na, kom lug ua neej zoo zoo rua tom nuav ib yam li hab na. Yug yeej ntshaw os, qhov nuav mas yug yeej ntshaw kom nws muaj qhov hov ib yam li, ho yug tug ntxhais los yeej ntua li hov rua kom mus ua hlub tod li hab na. Ces yog yug tsis qha li nuav ces, yog yug tsis qha ces puab ces naj nub tuaj pom tog mas xav mas thiv ces phav kag ces tuaj pom li hov tas li, muaj noj muaj haus tsis muaj noj muaj haus los tuaj tag mus li hov ces nwg tsis mus ua lub neej tod ne, ces yug ua nam ua txiv yug tsis qhuab tsis qha ces puab tsis paub ne. Ces puab pum qhov kws yug tsis khe xwb ces puab tsis paub khe txug tom tej, puab tsis paub ne, puab lub paj hlwb tsis xav txug has tas kuv moog ua neej nuav kuv yuav moog rau sab nraud mus ua kuv lub neej, kuv yuav ua li caag li caag es kuv yuav ua nuav kom kuv nam kuv txiv puab muaj kev cia sab rau kuv ne, puab tsis paub tej nuav. Yog tsis muaj tug qha ces puab tsis paub hab ne, muaj tej txha neeg na, ho muaj tej txha ces puab yeej paub kawg vim rau qhov puab ua neej qhib qhov muag, puab saib rau tej tom tej, puab tsis nyam qhov phem, puab nyam qhov zoo, ces puab mus caum qhov zoo. Ces puab paj hlwb tawg thim xav, puab muaj txuj kev xav ces puab ua tau zoo na. Mas li caag los yug ua nam ua txiv yuav tau qha puab ua ntej, es puab paub tsis paub los yuav tau qha puab tav tas zog hab. Hnub yug txhaj muaj ib qho cai has tas thaum kuv yeej qha qha koj lawm ne, koj tsis mloog lus ne, lossis ho has tas koj yeej paub paub koj lawm hab, kuv qha koj hab koj yeej paub paub koj lawm hab, es koj yog tug me ntxhais kws mloog lus kawg hab, koj ua lub neej zoo zoo kawg nkaus lawm es me vauv mej ua lub neej txawj hlub nam hlub txiv kawg nkaus li lossis pab kwv pab tij kawg li es pab mej zoo sab tej hov na. Es yuav tau qhuas tau txhawb tej me ntxhais tej me tub tej me vauv li hov, puab lub neej li hov rau puab es kom puab haj yam zoo sab mus ua puab lub neej, kom puab txhaj li rau sab ua puab lub neej tod es txhaj li thiaj tsis no yuav tso tsawv tas nam tais yawm txiv na. Es cov nam tais yawm txiv kws zoo li nuav hab no ces ntxhais vauv tuaj tso tsawv tom nuav lossis tuaj pab pab tom nuav no ces nam tais yawm txiv txhaj li pheej qhuas has tas ntxhais vauv pab pab yus li os na, ntxhais vauv hlub yus tshaj li. Tam nuav ces cov tuab neeg yeej has tas ntxhais vauv hlub yus tshaj, ntxhais vauv pab yus tshaj na, ok. Tab sis yog koj ua tib zoo muab xav zoo zoo no ces yeej yog hab, nws kuj tsis yog hab. Qhov tsis yog mas tsis yog has tas, yes, nws tuaj hlub koj pab pab koj mas, es koj puas xav has tas nws puas hlub nws nam nws txiv tod npaum li hov hab na? Es koj puas nrug nam nws txiv tod tu sab na? Koj tus puj cuag yug cuag tom nuav es koj puas nrug koj tus puj cuag yug cuag tod tu sab has tas cas koj tus ntxhais tsis hlub puab na? Tsis muaj ib tug nyab zoo rau puab es tsis hlub puab es tag zog tuaj hlub nws tas yawm txiv tom nuav xwb na. Es mej xav li cas na, mej zoo sab los? Mej cov ua puj cuag yug cuag tom nuav mej zoo sab has tas nam tas yawm txiv, zoo sab has tas mej tus ntxhais hlub mej xwb es tsis hlub nam puj cuag thiab yug cuag tod los es mej zoo sab los? Mej nyam li hov los? Mas kuv, rau kuv mas kuv tsis nyam li hov na, ok, rau kuv mas kuv tsis nyam li hov. Ib qho ob qho los tom nuav tas li tas li tas li na, es ob nam txiv ntawd sib ceg sib ntaus vim tib qho kws qee zaum tsis tuaj neej tsa xwb no na. Sib nrauj qees no vim yog tib qho kws qee zaum tsis tuaj neej tsa no na. Tsis zoo li ntawd, peb tsis nyam li hov na. Mas yog li hov ntawd peb nco ntsoov has tas tseeb ceeb kawg nkaus peb ib tug ntxhais lossis ib tug nyab tawm rooj mus ua nyob sab tod lawm. Nco ntsoov peb yuav tau muag hlub kwv hlub tij hlub nam puj txiv yawm rau sab tod na, tsoom phooj ywg lossis tsoom viv ncaus suav dlawg na. Nco ntsoov has tas mej hlub nam tas yawm txiv npaum li cas, es ua li mej puas hlub nej nam puj txiv yawm hab no na. Es tsis txhob ib qho ob qho los has tas yog koj tsis moog ces ib chim koj txhob nrug kuv pw, lossis koj tsis moog no ces yog koj tsis nyam kuv neej kuv tsav koj txhaj tsis moog xwb. Koj yuav tsum tau nco ntsoov has tas nws tib neeg zag moog, tej zag nws kuj ho has tas tsis moog lawm los kav lam wb hla ib zag los mas, no los yuav li nws has, ok, yuav li nws has tej zag moog lawm, tej zag qhov hla no mas tej zag nws tas koj nam wb yuav moog qhov nuav hab wb tsis khuam mus koom neej tsa los txhob xav li cas lwm zag mas mus dlua. Es cas wb ho siv lub sij hawm rau wb hab wb yuav moog qhov nuav qhov nuav no los yuav li nws has txhaj yog txhaj zoo hab, yeej yog li nws has lawm hab. Neej tsa ua noj ua haus ib yam li twb tsis yog koj nam koj txiv ua xwb ne yom, cov neej tsa sab nraud puab ua los koj yuav moog tas mus li li hov tsis pub qhaij ib zag no ces meb lub neej na meb tsis tau kev moog ub moog nuav li na, tsis tau mus muaj ib qho kws moog ua si mus vacation lossis yuav moog ua si qhov twg es yuav moog yam es kaj sab quas lug lossis siv sij hawm rau meb ob tug kheej na ces meb tsis tau moog na, meb mus ua li hov tas li tas li xwb na. Ces nws ib qho kws nyuaj ib qho kws yuav muaj teeb meem rau hauv meb rau qhov koj yog ib tug nam tsev kws koj xav kom koj tus quas yawg lossis koj khoob koj tus quas yawg mus neej tsa tas li xwb na, ces txhaj muaj teeb meem na. Yog yuav has tej nuav xwb ces yeej muaj ntau ntau hab has ntev kawg nkaus li tab sis mas ces kuv tham nuav xwb. Es txawm yog has tas kuv has li nuav xwb los kuv cia sab has tas has miv xwb mej nkag sab ntau hab mej cov kws muaj yam teeb meem zoo li nuav ces mej nkag sab kawg li hab. Tej zag mej kuj yeej ho zoo sab has tas has raug mej qhov teeb meem lawm hab nuav. Mej cov kws has raug mej qhov teeb meem kws nej yog tus coj li hov na, coj qhov tsis zoo na, no ces tej zag mej kuj ho yuav npau tawg hab los kuj tsis paub tab sis mas yog has tas peb ua neeg nyob no mas yog has tas raug rau yug lawm, raug rau leej twg lawm es leej twg npau tawg no ces nws yeej tsis neeg zoo hab os. Tus neeg zoo mas nws yuav thim xav has tas ub has li hov raug kuv kawg li na, kuv yeej ua li hov ntshe yog li hov tag hab tsis yog lawm, ces yeej yog kuv lawm hab os, kuv tau hloov kuv tau khu hab os, es mus rau qhov zoo qhov yog no na, ces yus txhaj tus neeg zoo os. Ho yog tas raug yus yus tseem npau tawg hab yus tseem ntxub tus nam tuab neeg kws has hov hab ces yuav has raug kuv luaj ne no ces yus tsis yog neeg zoo, yus tsis xav ua zoo, yus yeej xav kom luag tuaj yus tog tas li xwb, yus tog twb yog tog yuam kev qee qhov xwb los hab yus twb yog qhov yuam kev tas li xwb los yus tseem kom luag tuaj yus tog tas li hab no nws tsis yog neeg zoo na. Tsoom phooj ywg suav dlawg, es yog li hov no ces li ntawd na peb mam sib ntsib dlua es zoo sab ua tsaug qhov kws mej tseem ua mej lub sij hawm muaj nuj nqis lug saib hab lug mloog kuv tus tham txuag tas li nuav lawm hab. Yog li hov no ces peb mam li sib ntsib dlua. Ntawm nuav kuv yog Paj Taub xeem Yaj, nam zam Npuab Xyooj, suav dlawg nyob zoo.